Daftar marga Batak Toba: Ambarita, Aritonang, Aruan, Banjarnahor, Bakara, Buaton, Baruara, Batubara, Bondar, Debata Raja, Dolok Saribu, Gorat, Gultom, Gurning, Habeahan, Harianja, Haro, Hasibuan, Hasugian, Huta Balian, Huta Barat, Huta Galung, Huta Gaol, Huta Ayan, Huta Julu, Huta Soit, Huta Pea, Huta Uruk, Limbong, Lubis, Lumban Batu, Lumban Gaol, Lumban Nahor, Lumban Raja, Lumban Siantar, Lumban Toruan, Lumban Tobing, Lumban Tukup, Malau, Manalu, Manihuruk, Manik, Simanulang, Manurung, Marpaung, Matondang, Munte, Nababan, Nadabdab, Nadea, Nahampun, Naibaho, Naiborhu, Nainggolan, Naipospos, Napitu, Napitupulu, Opusunggu, Pakpahan, Pandiangan, Pane, Pangaribuan, Panggabean, Panjaitan, Parapat, Pardede, Pardosi, Parhusip, Pasaribu, Pohan, Pulungan, Purba, Rambe, Raja Guggu, Ritonga, Rumah Horbo, Rumah Pea, Rumah Singap, Rumah Sondi, Sagala, Samosir, Saragi, Sarusuk, Sarumpaet, Samosir, Siadari, Siagian, Siahaan, Sialagan, Sianipar, Sianturi, Sibarani, Sibagariang, Siboro, Sibuea, Siburian, Sidauruk, Sidabalok, Sidabariba atau Sinamariba, Sidabutar, Sidabuke, Sigalingging, Sihaloho, Sihite, Sihole, Sihombing, Sihotang, Sijabat, Silaen, Silaban, Silalahi, Silitonga, Simalango, Simamora, Simandalahi, Simangunsong, Simanjorang, Simanjunta, Simanungkalit, Simare-mare, Simarmata, Simatupang, Simbolon, Simorangkir, Sinaga, Sinambela, Sinurat, Sipahutar, Sipakar, Sipayung, Sirait, Siregar, Siringo-ringo, Sitindaon, Sitinja, Sitio, Sitohang, Sitompul, Sitorus, Situmeang, Situmorang, Situngkir, Sormin, Tampu Bolon, Tamba, Tanjung, Tambun, Tambunan, Tarihoran, Tinambunan, Togatorop. Demikianlah daftar marga suku Batak Toba.